Dobra, cześć. Sorry za te lagi, ale no. Patrz jaki nam się świat wygenerował, ale już są drzewa, więc jest ok. No to tam popłyniemy z crafting table, piecek, myślę, jakąś jedną skrzynkę, no mieczyk, kill off, no i siekierę oczywiście, no i będę kończył, bo to jest pierwszy filmik. No, to są bliżej. Co jest za lagi? W ogóle miałem 4 FPS-y. Jak spada. Więc okej. Sednę 2 drzewa. W sumie mam pomysł. Pozbieram 3 drzewa i zrobię cięcie, więc 3, 4. Dobra, zebrałem trochę więcej drewna, żeby nam starczyło i myślę, że w tej skale będziemy mieszkać. No, jest spoczko. Na crafting table nie zrobiłam. Dobra. Paczkę zasobów będziecie mieć w opisie. I już trzeba puścić crafting table, zrobić patyki, kilof. A to jest underzyt, tak? Tak, zgadłam. No to kopiemy. Zrobię piecek, skrzynkę i kończę nagrywanie. Sorry, że to taki nudna odcinek, ale zawsze trzeba czymś zacząć, nie? Pyk. Dostaniemy jeszcze jeden kamień. Pyk. Sobie jeszcze 2 skrzynki. Aha, i drzwi jeszcze zrobię. Ale drzwi zrobię z tego białego. Bo fajniej będą wyglądać. Zobaczcie jak będą wyglądać z tego. Takie. A z tego będą wyglądać takie. Dobra, no to mamy to. I ja kończę.